Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, Karai Kasang a hkrung ai mungga htawn tsun na matu, ndaram kaba ai ahkaw ahkang lu la ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying kabu chyeju dum ai hku re. Baptist hpawng hta sa du na matu tsun, hkalum la ai dum nta masha ni hpe mung kabu chyeju dum ai, tsawra nu wa ni hte ndai zawn na kalang mi bai hkrum tsup lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa kabu chyeju dum ai re. Dahpat gaw lakrak lai lai birthday wa ang ai i, laban jahpawt hta wa ang ai hku rai nga ai. Ndai zawn na shaga ai majaw matut ndang hkra kabu chyeju dum ai hku re. Anhte Karai Kasang hkrung ai mungga hpe hkam la ga, mungga ga baw gaw, htai ning na ndai ten hta e ngu ai lam rai nga ai. Anhte Myitkyina mare hpung na hpung up sara kaba wa gaw, birthday ang shagu, anhte kalang lang kyu hpyi yang gaw, ma ndai kaw nna, wa si wa ten du hkra asak shingnying shata, wa shaning jaw latsa prat du hkra na matu hpyi kau ya, hpung up sara wa dai hku ni, nying mi matu hpyi ya i, dai nying kaw na, htai ning na birthday ten du hkra e, Karai Kasang lam woi ya na hku, dai hku tsun ai hku rai nga ai. Ya ndai gaw mung htai ning na ya ndai ten du hkra, Karai Kasang anhte hpe matut na lam woi ya na matu, anhte Karai Kasang kaw ap na mu, anhte grai ahkyak nga re. Ya, 2 Hkawhkam laika, daw ba 4 daw kaji 16 hti yu ai shaloi, manu mana arawng aya lu ai i, lu su nga mu nga mai num langai hpe mu lu ai hku rai nga ai. Rai yang gaw, ja chyum ga langai hpe shawng hti na re. 2 Hkawhkam laika daw kaba 4 daw kaji 16 re. Shing rai myihtoi wa gaw nang htai ning ndai aten hta e shadang sha ba na rit dai, ngu wu ai. Numsha gaw nye a madu Karai Kasang a masha wa e, na nchyang njan hpe masu ga hkum tsun it, ngu nna htan wu ai. Ndai num wa gaw mawdung num rai nga ai, shi a prat hta kashu kasha lu na ngu ai gaw, yup mang kaw pyi n mai mu ai, shi n mu ai wa rai nga ai. Rai tim, shi a kangka ai lam langai gaw, i, ndai myihtoi Elisha lai wa shagu shi hpe shaga la nna shat hkap daw daw re ai, da, atsawm agawm hkap hkalum la ai, nga na Chyum laika kaw rawng nga ai. Lani mi na ahkying aten hta, ndai masha wa gaw laklai masha wa she rai nga lu, ning wa e, ndai gaw Karai Kasang a masha she rai nga ai, dai majaw, an lahkawng, ndai wa matu laksan gawk galaw na hkap hkalum ga, ndai wa hpe shara jaw ga, ngu nna shi a madu wa hte bawng ban nna, atsawm sha, myihtoi wa matu, yup shara ni, yup gawk ni, atsawm sha hkap hkalum na i, zinghkan dik hkra hkyen ya da, dai ni na ten hta re yang gaw, iya kawn de hpyi nga ai ndai zawn gaw n rai, hkalup dip ai jang hpyi nga pru wa, rai dip jang apu ni pu wa baw she n galaw ya ai sadawng gaw, teng a yang gaw, lai wa jang hkap shat shaga jaw yup ra hkyen ya nga jang gaw, anhte hku ra nga zung a, wut lam gaw chye sai rai nga, rai timung shi gaw Karai Kasang a masha wa re majaw, sape she atsawm sha galaw nna hkap daw ai. Ya, myihtoi Elisha gaw, ndai num wa galaw daw jaw ai lam hpe shi atsawm sha bai myit sumru yu ai. Ga hpa majaw dai ram ram a atsawm hkap hkalum a ta? Dai majaw shi a shangun ma hpe tsun ai, ndai num hpe an lahkawng hpa baw galaw ya lu yang, kaja na ta, sa san yu su, nga, shi a shangun ma wa sa sai. Ya an lahkawng hpa baw galaw ya yang mai na ta? Hpa n galaw ya ra ai, shaman chyeju hpring taw nga ai, Karai Kasang kaw na hpring taw nga ai, nga na, shi a, Elisha wa hpe bai wa tsun ai shaloi gaw, rai timung, shi gaw mawdung num re lam hpe chye lu ai, nga shaloi, shaga wa su, nga shaga wa chyinghka lam, nten kaw du ai hte, nang hte ning na ndai ten hta nang kashu kasha shaprat na re, nga jang, shi grai kajawng mat ai. Gara hku mung kashu kasha lu ai baw n re ngu na shi yup mang kaw pyi n mai n ka n mu mat ai. Rai timung, hte ning na ndai ten du wa shaloi, shi kashu kasha hkam la ai, ngu hpe chye lu ai. Dai majaw dai ni, dai ning hta anhte ndai hku nga taw nga, ya nkau mi nga, ramma ni nga dinghku n lu de ai, ningrum tau kaja tam ai ni law law nga ai. Ningrum tau kaja lu na ndai prat gaw grai yak mat sai. Rai timung, ndai myihtoi wa hpe atsawm hkap hkalum ai num wa, hpang na shaning hta shi shaman chyeju hkam la zawn, dai ning na ahkying aten hta mung anhte ni ndai hku she nga taw tim, hpang na shaning hta anhte gara hku byin na, gara hku galu kaba na, kaning rai na anhte n chye lu ai. Dai majaw, sak hkrung a ahkying aten hta ndai num wa zawn, Karai Kasang a magam gun ni hpe i, atsawm sha ni respect hkungga lara, atsawm agawm, tsun shaga na hkungga lara, di na grai ahkyak ai. Rai yang, Karai Kasang a magam gun wa hpe, atsawm agawm shara jaw ai wa hpe Karai Kasang gaw bai kabu shangun ai. Ndai shi shawng Karai Kasang a magam gun wa hpe kabu shangun ai rai nga. Shi shawng kabu shangun ai majaw, Karai Kasang a magam gun wa kabu ai zawn, shan lahkawng a kun dinghku hta kashu kasha n lu timung, kashu kasha lu na ahkaw ahkang Karai Kasang bai jaw ya wa re. Dai majaw dai ni, anhte kun dinghku hta i, hte ning na ten hta ndai zawn n bung sai, Karai Kasang grau nna anhte hpe chyeju jaw na re. Ya ma ndai ni mung, dai ning, sak 10 ning, hpring ning gaw 11 ning, 11 ning hta i, grau nna, laika hpaji grau nna chye la lu na, 11 ning hta grau nna galu kaba wa na, i, asak 10 ning hpring sai, 20 ning hpring sai, grau nna hte ning, hte ning, grau nna galu kaba wa na lam rai nga ai. Ya, anhte mungkan ntsa hta ja gumhpraw hte mari la n lu ai lam law law nga ai. Ya nkau mi nga jang, ja gumhpraw lu jang, mawdaw wan leng nbung ni grai mari la ai i. Rai timung, Chyum laika kaw hti wa shaloi, hkam kaja ai chyeju, ana zinli n kap ai chyeju gaw, Karai Kasang kaw na rai nga ai. Sara kaba Hkam Hpe Lapya naw tawng ya asak 70 ting jan sai hta, hpum ai i, anhte hta grau hpum ai, dai ni ka nga yang anhte hta grau na bawng ai rai nga, grau na hpum ai timung, shi a baw tsun a ta yang, dai ni du hkrang ai, သွေးတိုး ဆီးချို ရောဂါ hpa n nga ai, nga tsun ai. Dai gaw Karai Kasang kaw na hkam kaja lam chyeju rai nga ai. Amerika mungdan kaw anum langai mi gaw, shata n gu ai ama lu ai da. Shaloi, shi shan nu wa ni, dai ma ba ai kanu hte ma hpe, lanying mi tup Amerika tsi rung kaba kaw nna, n shapraw ai da, lanying mi tup tsi rung kaw nga shangun ai. Shaloi shan nu wa ni, ja gumhpraw hka hkrai kap mat ai. American dollar, US gade kap a, US dollar gade kap a ta yang, 3,000 hka kap mat ai da. US dollar 3,000 i, sen, US sen sen ngu yang sen 30, myen gumhpraw hte pawng ga nga yang gaw, ya sen 300 jan, sen 400 grup yin i. Rai yang gaw, anu wa ni, gara hku mu, ndai ja gumhpraw hpe n wa lu ga ai, gara hku di na ta, nga na shan nu wa ni, Karai Kasang kaw mahtai tam akyu hpyi ai. Karai Kasang kaw ap kau ai, ndai ja gumhpraw anu wa ni n dang wa saga law, ndai ram law ai US dollar 3,000 hpe kaning di na ta, Karai Kasang e, nang chyeju jaw na shabrai kau ya rit, ngu na akyu hpyi ai shaloi da, shan nu wa ni tsi rung pru na, jahpawt hta tsi rung up wa sa wa shaloi, hpa tsun ai kabu hpa shiga gaw, na nu wa ni lanying mi tup ndai kaw tsi rung kaw nga nna, malu masha sha tsi tsi hkam la ai shabrai mahkra hpe anhte tsi rung kaw na n la na hku bawng ban dawdan sen htu kau saga ai, ngu nna tsun ai shaloi shan nu wa ni grai kabu mat ai da. O, hkam kaja lam ngu gaw, Karai Kasang hte seng nga ga, Karai Kasang chyeju n jaw yang n hkam kaja ai ngu hpe shan nu shan wa ni hte baw pa mat ai. Pru mat wa ai laika daw kaba 23 daw kaji 26 hta e, na a mung hta e n bya bya ai hte, mu dung dung ai, u bya bya ai hte, u htum htum ai, nga lu na n rai, na a prat ngai gu shangun na de ai. Dai ni hkam kaja ai lam, chyeju jaw ai gaw Karai Kasang re. Dai amyu hpe Karai Kasang shaman chyeju jaw sai nga jang, dai kun dinghku gaw maw dung dung ai ngu n nga ai da i, u bya bya ai ngu n nga ai, u htum htum mat ai ngu n nga ai. Ring chying gan ga galu shangun na, asak u-gut galu shangun na re da. Ya, dai ni gaw anhte Myitkyina Jinghpaw mungga de wa grai si ai i, dai gaw u htum htum mat ai rai nga. Wa lawng ting si, mare ting na, wa nga si htum mat. Dai majaw, Manying tawng mi, Myitkyina wora hku hku, Mungyin ga hku hku, wa shang kadai n sha, wa shang tawk dut ai wa hpe asuya ni rim, ahkyak la ai. Htawk htawk hpung yang hku hku, wa si jawng nna, wa anhte Myitkyina kaw wa shan kadai n sha mat ai, tsawmra mi, wa shan kadai n sha mat ai, wa shan grai hpu ai Myitkyina ga kaw, Myen mungdan kaw, wa shan hpu dik, nampat lahkawng Myitkyina kaw re nga tsun ai. Wa shan kadai n sha mat ai. Dai gaw, u htum htum mat wa i, wa yawng si ru mat wa. Karai Kasang shaman chyeju n jaw yang gaw, dai hku byin mat wa. Ngai ya, ngai hkawhkam labau laika ni, hkan e ngai hti yu shaloi, Karai Kasang n ra dik ai gaw, tsaw ai kawng kaw gungu sumla, tawn da ai lam ni rai nga ai. Dai zawn re hkawhkam ni, dai ten na hkawhkam ni, tsaw ai kawng kaw gungu sumla tawn da shangun ai hkawhkam ni a aprat gaw, hkawhkam galaw kadun ai, asak n galu ai, jau jau si mat wa lam hpe mu, dai kawng kaw na hpara ni hpe la kau nna, Karai Kasang hpung shingkang a matu galaw ai hkawhkam ni gaw, hkawhkam galaw tat dan na, shaning shata galu nna, shi a aprat hta Karai Kasang gaw laklai shaman chyeju jaw ya, shu mashi shu masha, Dawi a shu mashi shu masha hkawhkam prat galu kaba shangun ai, ngu hpe mu lu ai. Ya, Myitkyina ga kaw nhkai bum manghkang hte seng na, manu mana kachyaw sai dai kaw, o, nhkai bum tsaw ai shara kaw, anhte Hkristan ni wudang sumla n wa chyu tawn da ai majaw, tara maigan gungu sumla nawku ai Bukta bada ni gaw, shanhte a Bukta hpaya hpe wa tawn da wa, manghkang hte shoi shaw sha nga dai ni, Myitkyina ga na ramma ni nhkai bum gaw, anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni a, kaji kawa ni a, dashi dagang shanhte madu hkrat wa bum re nga na i ya, ashat mai sumhtang zawn re, daw hpu zawn re hte, wa sin taw nga, manu mana makawp maga, gap maga rai taw nga. Ngai ya, ngai gaw, mare hpe tsawra bum mu jang, wudang sumla shadun mayu ai masha wa rai nga ngai mu. Dai majaw ngai gaw, magam koi manaw manang ni hpe tsun tsun ni, mare shang wa hkan e hpunau Katolik ni gaw, shang wa na matu chyinghka lam gaw, wudang sumla grai hkrak hkra shakap tawn da ai. Masha ni shang wa shaloi ndai mare gaw, Hkristan mare re nga na, mu ai hte chye ma ai. Dai majaw anhte mung galaw yang mai na kun, bum hkan e galaw yang mai na kun ngu yang, shing san san tsaw ai bum hte me nang wa hpyi na i kyu, ngai n kam lu, nang galaw le nga i, dai hku tsun chye. Ya hkang ni gaw, lai hkang bum, ngai hkang bum ni du ngut sai i. Hkang ni gaw tsaw ai bum shagu, kyu hpyi bum n rai tim, wudang shatun tawn da ai. Shanhte a hkaw ahkang la i, lu hka galaw wudang tsun na kyu hpyi bum n rai tim, dai mare mu hte, aw, ndai gaw Hkristan ni a shara, Hkristan ni a mare, Hkristan ni a bum rai nga ma ai, nga mu na Hkristan hpung shingkang hpe, Karai Kasang hpung shingkang hpe shan shadaw, dai majaw hkang ni gaw shaman chyeju hkam da. Anhte Jinghpaw mung de Karai Kasang shaman chyeju jaw na nga sa wa yang, tsaw ai bum kaw wudang tun na ni n tun ai, bukda zedi du jang, Karai Kasang gaw shaman chyeju jaw yang, she bai nhtang mat wa nga dawng. Dai majaw dai ni wudang sumla i, tawn da na matu grai hkyak ai. Dai majaw dai ni hkawhkam labau lata hti yu shaloi, tsaw ai kawng ntsa hkan e, gungu sumla shatun shangun ai hkawhkam ahkaw ahkang jaw ai ni, shaning shata kadun nna jau jau si htum ma. Dai hpe la kau ai hkawhkam ni hpe Karai Kasang gaw shaning shata shajat na, na up hkang shun ai hkawhkam ni a asak hkrun lam hpe mu mada ai. American mungdan a gumsan magam galaw lai maw sai, John Kennedy a prat, de shawng prat na hkawhkam ni a prat hta, American mungdan ting hpaji jawng kaw Chyum laika sharin shangun ai. Dai Chyum laika sharin na hkru hkru re ai ma ni, America nhten za ai, Chyum jawng lung sharawng shara sa lung la na, mungkan ting hpe sapsana galaw ai sara kaba ni law law paw pru wa. Rai tim, John Kennedy a prat du wa shaloi, America education, ndai high school education, hpaji jawng, laika hpaji sharin ai jawng kaw, Chyum laika n sharin na matu myit hkrum ai kaw sen htu kau da. Dai tamada wa asak kadun ai, shi a prat hta asak kadun mat wa, jau jau si mat wa ai, ngu hpe chye lu ai. Dai kaw na hkawhkam shi daram na hpang she Trump gaw paw pru wa ai. Trump a prat hta gaw ama sharu ai lam hpe jahkring kau ai, anum shada hkungran, ala shada hkungran ai hpe jahkring kau ai. Karai Kasang gaw shi hpe dai hku na chye lang ai. Dai majaw, dai ni anhte Karai Kasang tsawra ai amyu ni tai na i, galu kaba wa na grai ahkyak ai. Anhte a sun hta shaman chyeju hkam la na matu, ulawng hta shaman chyeju hkam la na matu, u bya n bya na matu i, u htum n htum mat na matu, Karai Kasang a myit ra hkan nna asak hkrung ra nga ai. Ya, dai ni anhte mare gaw u na kachyi chyi nga wa nga i, u ni si hkrai si wa, si hkrai si wa. Ndai gaw u htum htum wa rai nga. Tinang a nta de n du wa na matu, makam masham nga ra ai. Yeremia laika daw kaba 30 daw kaji 17 hta, ngai nang hpe shamai shatsai nna, hkam kaja shangun na de ai, nga nna Yehowa tsun ai. Karai Kasang gaw anhte hpe shamai shatsai ya, hkam kaja shangun ai wa re. Dai ning na ahkying aten hta, nhkyang machyi wa, ana hkra byin ai wa, malala hkam kaja wa, dai ning na ahkying aten hta, hkam kaja ni yawng hkra, grau na hkam kaja na, machyi makaw wa hkying na ahkying aten hta, grau na hkam kaja na re. Dai majaw, ya asak naw hkrung nga lu ai, Karai Kasang chyeju re. Birthday galaw lu ai ngu Karai Kasang chyeju, shakawn kungdawn nga lu ai ngu Karai Kasang chyeju, Muslim ni gaw ni mi manga lang, Karai Kasang hpe nawku daw jau ma ai da lu. Dai ni anhte gaw traditional worship, htunghking hku na Karai Kasang hpe nawku daw jau ai, dai gaw n hkrak ai lam rai nga i. Dai majaw Karai Kasang hpe gaw anhte ni gaw myit masin hkumhkrang mahkra hte nawku daw jau na, kamsham nga na matu, grai ahkyak ai, ngu nna n-gun jaw mayu ai. Anhte Karai Kasang kaw na shaman chyeju ni gaw n myit mada ai, yup mang zawn na hkam la ai lam law law nga i. Oh, amyu myu Karai Kasang kaw na, ya amying shaman chyeju hkam la na, hpa de a baw sha na, kaning rai mahkra Karai Kasang anhte hpe mahkra paleng jahkrat na jaw lu jaw sha nga Karai Kasang chyeju re. Amerika mungdan kaw na lauban kaba langai mi gaw, shi a mying hte gungmani kaba hpe htawng ai da. Asak 80 ning du hkra awng dang ai da. Asak 80 ning lam du wa shaloi, shi a gungmani hkrat sum mat wa ai. Hka manu mana billion hku na hka kam mat wa shaloi, shi grai myit ru mat ai. Shaloi, ngai Karai Kasang kaw na chyeju law law hkam la lu ai wa, ya ngai Karai Kasang hpe chyeju n dum kau ai, shi yak ai shaloi, dum ai shaloi, Karai Kasang hpe chyeju kalang mi bai dum nna, shi a magam bungli hpe ap ai. Shi hka n lu wa mat ai, jahpawt mi hpung shang wa shaloi, na a gungmani hpe ngai madi shadaw ya na, na a mying hte ndai gungmani hpe awng dang hkra ngai galaw ya na, ngu nna, kalang mi bai sponsor lu ai. Dai gaw Karai Kasang hpe ap kau ai i, Karai Kasang hpe lai sai ten a shi n kap kau ai majaw, chyeju n dum ai pyaw ai len na i malap kau ai, rai tim bai hkrat sum wa shaloi dum nna, Karai Kasang hpe ap kau shaloi, shi magam bungli shawoi na hta grau nna bai awng dang wa ai, grau nna laklai ai chyeju bai hkam la lu ai, ngu hpe mu lu ai re. Anhte Yawsep a asak hkrun lam hpe yu shaloi, Yawsep gaw kaji ai ahkying aten hta, shi a kahpu kanau ni shi hpe chyawm zingri nna i mayam langai hku na, htau Egutu mung de dut sha kau wa rai nga. Htau gaw dut sha kau shaloi, shi a nta madu wa, Puti-hpa jan wa shi hpe taya sut soi nna shi hpe htawng bang kau ai, shi grai myit kaji na re ngai tsun yu. Shi a hpang maga tsap ya na she ni n nga i, rai timung shi myit n daw ai sha, asak hkrung ai, Karai Kasang a hpang de manoi manat nna, shi a asak hkrung lam mahkra chyeju shakawn na asak hkrung wa shaloi, jahpawt mi htawng mu wa gaw shi hpe sa shaga ai. Hparaw a hkawhkam wa gaw nang hpe shaga dat ai, shi a yup mang hpe htai na matu, shaga rai nga, yup mang hpe atsawm sha lu htai ya shaloi, Hparaw hkawhkam wa shi hpe grai ahting ji nna ngu, shaga la nna, dai mungdan a i, wunji chuk hkringmang shi hpe tang ya ai, dai gaw Karai Kasang a laklai ai shaman chyeju rai nga ai. Dai majaw, kang kang ka ka magam bungli galaw nna, Karai Kasang man e sit shang na asak hkrung yang, Karai Kasang galoi mung n kabai kau ai chyeju jaw na re, ngu nna n-gun jaw mayu ai, ngu nna anhte a myit shingran hpe anhte tsaw ra ai. Kalang lang anhte gaw, "Ngai gaw n byin ai, ngai gaw n tai ai," ngu nna anhte asak hkrung ai ni nga ai. Nkau mi gaw grai ram sai nga jang, grai gumrawng gumtawng ai. Ya nkau mi tsun na, anhte Jinghpaw ni gaw, auk hte grai lut ai, hpaji kachyi mi workshop hkan sa sharin seng ai chye jang, grai gumrawng sya galaw sha mayu nna i, grai gumrawng gumtawng na pru mat wa, wora workshop kaw du yang, kadai chye lang n mai, dai hku na byeng mat ai ni nga, dai hku n mai gala ai. Ya anhte Esta laika gaw hti yu ai shaloi, Haman ngu ai wa gaw hkringmang rai nga, shi hkringmang magam bungli wunji chuk galaw ai rai nga. Mordekai ngu ai wa gaw, shi gaw mayam langai hku nna dai mungdan de du mat wa ai, i. Rai yang gaw, ndai Haman ngu wa gaw shi a gumrawng gumtawng ai myit masa hte manu mana shi lai wa yang, shi hpe n naw ai ni, shi hpe n hkum dagup ai ni hpe shi gaw grai n yu ra ai. Dai ni myit na ahkying aten hta Mordekai ngu wa gaw shi lai wa shaloi n hkum dagup kau ai majaw, shi hpe sat kau na matu hkawhkam wa hpe i, wa tang shawn ai. Shaloi gaw Israela amyu masha ni hpe lani mi jan hta sat kau na matu laika lu shapraw la sai. Shaloi hkawhkam wa yup n pyaw, sha mu, "Ga, ga, ga, laika la wa yu marit, i, labau laika jawng hti dan yu mu," nga. Shaloi, manu mana hkawhkam wa hpe sat kau na matu, ginyu dat na manu mana galaw nga ahkying aten hta, Mordekai wa hkye kau ai laika hpe wa na yang, shi a myit hta asan nga mat wa ta? Ya ngai ndai wa hpe ngai hpa kumhpa shagrau wa sai ta, nga na shi myit yu ai. Shaloi Haman wa yu rit, ya ngai masha kaja, nye a asak hpe hkye, hkawhkam wa asak hpe makawp maga ai masha kaja lam langai mi hpe ngai labau laika kaw mu hti nga nngai. Nna ngai madat yu sai. Dai wa hpe anhte hpa n shagrau shiga ai. Dai majaw, hpa shagrau yang mai na ta nga yang, Haman gaw shi hpe tsun ai shadu na i, hkawhkam wa e, dai na gumra ntsa shadun na, na hkawhkam hpun prawng ni jahpun na, dai mare hku hkawm hpa shangun u, ngu na tsun ai i. E, mai ai mai, nang tsun ai hte maren Mordekai hpe galaw nga, kajawng mat ai i. Shi gaw shi hpe tsun ai shadu ai. Rai timung, shi hpe n re sha le, chyinghka sin ai Yuda masha, Ju lu myu masha hpe hkawhkam wa shi tsun shu hte maren galaw. Shi n hkru n kaja lam hpe Esta gaw hkawhkam wa hpe wa tsun dan ai. Dai majaw, Mordekai hpe jen sat na hpun shataw kaw, dai Haman hkringmang wa hpe jen sat kau ai. Esta a makam masham hte shi ngwipyaw kawa Mordekai a marang e Ju amyu masha ni yawng hkra dai mungdan kaw na lawt wa ai. Ndai Mordekai ngu wa gaw galaw ga du timung, Karai Kasang hpe tsawra nna asak hkrung ai, Karai Kasang maga tsap ai majaw, bungli hkawhkam wa ntsa mung sadi dung kangka ai majaw, Haman a shara hta Mordekai hpa n chye n chyang timung, hkringmang wunji chuk shara kaw tawn da ai ngu hpe mu lu ai. Dai majaw, anhte ni ahkaw ahkang du wa shaloi, gumrawng gumtawng myit n mai rawng ai. Gumrawng gumtawng nna myit rawng yang, masha wa ntsa n hkru n kaja ai dawdan yang, hpang jahtum hta Haman gaw masha wa hpe jeyang na matu shataw shadun da hta shi hpe jen sat kau ai, shi a shara hta hpa n chye n chyang ai Mordekai hpe shalun kau ai, wunji chuk aya hta Karai Kasang jai lang kau ai. Dai majaw anhte ni mung, Mordekai zawn nna i, hpa bungli galaw tim sadi dung dung Karai Kasang a man maga tsap nna, hkrit hkungga let galaw jang, kaning re masha tim hkringmang wunji chuk shara hta lu la ai, ngu nna n-gun jaw mayu ai re ai. Anhte lani hte lani, anhte shaman chyeju dawan wa na matu mu, anhte grai ahkyak ai. Anhte lahkawng, Hkawhkam laika daw kaba 7 kaw hti yu ai shaloi, Elisha gaw e, dai ten hta ndai Suri hpyen dap gaw Israela amyu masha ni hpe shat shangat shakyet sat kau na matu, Samari mare hpe shanhte shinggrup kau da nna i, dai hku galaw ai. Ya myihtoi Elisha gaw Yehowa ga madat mara mu, Yehowa ning nga ai, hpawt de ndai aten hta e, Samari mare chyinghka lam hta e, muk shadung mi hte gumhpraw lap mi, muyaw mam hpai mi gumhpraw lap mi hte dut na mara ai, ngu nna htawn tsun ai. Shaloi, dai kaw na hkringmang wa gaw shi gaw asawng ai i, ndai Elisha ngu wa, myihtoi ngu wa gaw mana sai, ndai wa n mai byin ai, nga nna shi asawng ai daw kaji 2 hta hti yu ai shaloi mu ai. Kaning nga tsun na, hkringmang wa mahtang Yehowa gaw sumsing lamu hta e hkawat hku waw da yang pyi, dai lam byin lu na n rai, nga tsun na i, ngu nna Karai Kasang a masha wa hpe htan wu yang, shi gaw, yu u, nang gaw na myi hte mu lu timung, sha lu na n re, nga na tsun ai hku rai nga i. Ndai sumsing lamu hkawat hku hpaw na, galaw tim pyi gaw mai byin na ni, nga i, Karai Kasang hpe shi asawng ai hku rai nga. Kaja wa nan tsun da ai hte na, hpawt de na ahkying aten du wa shaloi i, muyaw mam mi, ru manu mana gumhpraw lap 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 hte sha mari ai. Shaloi masha manu mana wunawng wuwa wa hkringmang wa hpe kabye sat kau ai i, mare chyinghka lam kaw. Kaja wa nan Karai Kasang dagam kau, Karai Kasang e matsat kau myihtoi wa ai. N tsen mat sai masha, Karai Kasang e galaw kau sai masha ngu gaw, akyu n rawng, mare si timung gwi wa dun sha kau, na mai si timung, wau, kaw hka ni yawng dun sha kau ai. Dai majaw, hpa de na ahkyi, aya dai ni ndai kaw si hpang ga, daw timung, dai ni ndai gyi ba si timung, hte ning na asak hta, hte ning na ten hta gaw, i, gumhpraw lap lap hte mam, mayaw tsapa, manaw mana, lu mari sha na ni, galu kaba wa na ni, anhte ni re, re gaw Karai Kasang a magam gun ya ga, Karai Kasang a ga madat Chyum laika hti na asak hkrung ra ai, Karai Kasang a ga madat yang gaw, kaning re hkringmang hpyen du rai timung rai, kabyi e sat kau ai Karai Kasang, teng nga yang gaw hpyen du langai lang nat manu mana hkam sat kau timung ai, Karai Kasang a hkaw ahkang jaw jang, nhtu mung n hpai lu ai, i, mare masha ni kabyi e anut sat kau, i, kabyi e dip sat kau da hkrum ai, dai majaw, Karai Kasang a ga madat mara nna, Karai Kasang hpung shingkang hpe shajan shadawng ai ni anhte tai nga yang, galoi mung, n hkrat sum ai galu kaba wa ni anhte tai na re, ngu nna, Karai Kasang hkrung ai mungga hte n-gun jaw ai re ai. Grau nna Karai Kasang tsaw awng shawng hku asak hkrung nga ga, hte ning na ndai ahkying aten hta, anhte gaw galu kaba wa ni anhte tai na re. Dai ni anhte asak 30 ning hpring sai, 40 ning hpring sai, 50 ning hpring ai ni nga ai, 51, 61 nga na, galu kaba wa ai ahkying aten hta, laning hte laning anhte Karai Kasang shaman chyeju hkam la na ni sha re ai. Dai majaw, Karai Kasang hte matut mahkai, n daw n hka nna, tinang asak hkrun lam mahkra Karai Kasang ta hta ap nawng nna, asak hkrung hkawm sa wa ga law, ngu nna, dahpawt na, Karai Kasang hkrung ai mungga hpe ndai ram mi, n-gun jaw dat sai hku re. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara na WeChat gaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, WeChat ID, Hosanna 114506 re, dai hpe sakalung pawng ya na nngai. HOSANNA 114506 re, Hosanna 114506 ngu nna ga bang jang, sara kaw hkrang wa sai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai.